Sahabat Bang HS, sekarang saya mau ke situ gunung. Situ gunung ini disebut sebagai suspension bridge. Jadi jembatan ya, satu jembatan yang terbentang di antara dua gunung. Saya ke sana dan nanti saya akan melewati hutan damar. Ada banyak pohon damar di sepanjang jalur ini sebelum saya tiba di situ gunung itu. Jadi situ gunung ini adalah bagian atau berada di Gunung Gede Pangrango ya, yang juga adalah salah satu taman nasional sangat penting di Jawa Barat. Sana Anda akan melihat bagaimana sensasi berada di atas jembatan situ gunung gitu, yang sangat tinggi. Kita ke sana. Sahabat Bang HS, sebelum lanjut pastikan sudah like dan subscribe. Saya mau ke jembatan gantung di Taman Nasional Gunung Gede Pangrango, Sukabumi. Harus jalan kaki dulu. Ya, damar. Ya, benar. Pohon damar. Ini biasanya ada getahnya ini. Ini bisa seratusan kilo getahnya ini kalau di ini. Dulu damar ini digunakan untuk furnitur. Ya, untuk Anda tahu namanya peletur ya, peletur. Nah, itu untuk memperlicin itu. Tapi dulu kami di desa, damar ini juga sebagai pelita, sebagai lampu malam hari. Jadi damar itu kita bakar dan dia bisa nyala sampai pagi, meleleh gitu. Dari bawah memang saya harus pakai ini. Ada gelang ini sama dengan tiket masuk di sini, ada barcode. Dan barcode-nya nanti akan di-scan di sana. Ini harganya 50.000. Ya. Barcode-nya saya scan dulu karena Oke. Ini karena saya harus muter karena ikatnya sebelah bawah, posisinya sebelah bawah. Gate di pintu checking untuk mengecek tiket masuk ke dalam yang kita pakai dalam bentuk gelang ini. Di sini ternyata ada panganan gratis di sini, ada makanan gratis. Ini ada pisang rebus gratis ya, sebelah. Ya, ada pisang rebus gratis. Kemudian di sini juga ada singkong rebus. Nah, ada singkong rebus gratis. Ini masih panas. Ya. Ini juga ada minuman di sini. Ada kopi hitam, ya. Ini cangkir-cangkirnya. Ada kopi hitam, ada teh manis. Ini gratis semua. Jadi include dengan pembayaran tiket yang 50.000 yang tadi itu. Itu kelebihan situ gunung ini, Taman Nasional Gunung Gede Pangrango, Sukabumi. Jadi sebelum kita sampai ke situ gunung, kita harus melewati ini dulu. Ini nah bangku-bangku, selain sebagai bangku antrian, tapi ini juga sebenarnya semacam satu wahana, ya, wahana teater. Jadi nanti kalau ada pentas teater, ini penontonnya di sini bisa penuh. Itu di sana panggung teaternya di sebelah sana. Pada saat tertentu ada pentas-pentas di panggung teater itu. Nah, kita lihat ini ya. Ini menarik sekali. Jadi bisa ada pentas-pentas budaya secara kolosal bisa di panggung itu. Saya sudah, ini ada jembatan di sini dan ini dibuat dari anyaman tali-tali ya, tali-tali yang dibuat. Tetapi saya tidak melewati jembatan ini. Jembatan situ gunung masih di sana. Saya harus ke sana. Jadi sekarang boleh, silakan. Oke, thank you. Ya, sama-sama. Ini karena hujannya makin deras, saya harus pakai baju hujan biar tidak terlalu kebasahan.
Oke. Siap. Nah, saya sudah di atas, ini di atas jembatan gantung situ gunung ini. Nah, jembatan ini melintas dari gunung yang sana ke gunung di sebelah sana. Ya. Dan di bawah ini ada sungai. Ya, di bawah jembatan gantung ini ada sungai dan hutan. Kalau Anda lihat sangat tinggi, di bawah ini sangat tinggi. Saya harus tanya nanti di sana kira-kira tingginya berapa meter ini, tapi saya di atas pohon. Maksudnya saya lebih tinggi dibanding tingginya pohon, karena pohon sekarang di bawah saya. Ya, sekali lagi jembatan ini panjangnya 243 meter. Ya, dari sebelah sana ke sebelah yang sana. Dan ini dibangun di atas bentangan tali. Kiri kanan bentangan tali dan digantung di atas juga di atas bentangan tali yang besar ini. Ya, kemudian di sana ditarik. Di sana juga ditarik ya supaya ini tetap suspend. Jadi ini ke sebelah sana. Anda lihat di sana hanya saya sendiri yang lewat saat ini di tengah hujan ya. Ayo kita sana. Ya, ini jembatan yang penuh sensasi ya. Sensasinya luar biasa. Hujan-hujan lewat di jembatan ini sendirian, itu luar biasa. Saya harus sampai di sebelah gunung sana. Ya. Nah, sekali lagi, ini di bawah saya ini hutan belantara dan pohon-pohon yang tinggi itu, jauh di bawah saya. Ya, jauh di bawah saya. Ya, ini berarti posisi saya ini sangat tinggi. Berapa meter? Nanti saya akan tanya sebentar. Ya, di sana kabut ya, di gunung-gunung itu kabut, itu hutan belantara ya. Kabutnya juga menutupi pohon-pohon dan menutupi gunung di sebelah sana. Ya. Nah, saya sudah makin berdekat ke sana. Katanya ini jembatan gantung terpanjang di Asia Tenggara, ya. Ini dari satu gunung ke gunung yang lain. Jalan agak seperti kita jalan di atas perahu di laut. Jadi agak ternaik turun, agak tergoyang-goyang gitu, ya. Akhirnya saya sampai juga di seberang gunung ini. Jadi saya sudah tadi melewati dua gunung, gunung di sebelah sana dan gunung di sebelah sini. Oh, ternyata di sebelah sana ini ada curug juga rupanya, ya. Ada, ya. Ini ada curug juga, ya. Tapi saya tidak harus sampai ke curug. Ini tingginya berapa dari bawah tadi? 161 meter. Itu paling tinggi 161 meter. Wow. Di tengah itu, tinggi itu. Ini jadi buka. Jembatan ini sekali lagi dibangun pada tahun 2017 dengan anggaran kurang lebih 5 miliar rupiah. Dan di kiri kanan ini kita bisa melihat hutan-hutan rimba yang sama sekali belum terjamah, ya, sepertinya belum terjamah oleh tangan-tangan manusia, ya, karena di sebelah sana hutan gunung-gunung yang penuh dengan kabut karena ini lagi hujan di Gunung Gede Pangrango ini. Di sebelah kanan saya juga begitu. Ya, sekali lagi bahwa jembatan gantung situ gunung ini berada di Taman Nasional Gunung Gede Pangrango Sukabumi. Ya, satu taman yang
perlu dipertahankan ya. Kita pertahankan semua untuk mempertahankan kehidupan kita juga. Ya, itu di Taman Nasional Gunung Gede Pangrango. Kalau juru